Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita saluhutna. Tamuk kama parminggota di madugoton, martangyang nahohom mahita.
Amen. Marede mahita siang nomor 10 tolu ayat sada dohot 5. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsoba, marsinggang mahita tu adopan ni Jehovah, si top pahita, ay ibana do debatata, jala hita bangso pinarmahana, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami dan di Banua Gijang, asi maroham dihami halak nagaleon, di daho nagogo do musunami, saita ludohami dibaen alani hagaleon nami. Dibaeni hupangidohami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amen. Tangion hamuma patik ni debata di minggu seksagesimaon ima sian sada kronika 10 ayat 10 sada. Sisiri hamuma Jehovah dohot hagogo onai toktong malului hamu bohina. Sahalinai hujaha sisiri hamuma Jehovah dohot hagogo onai toktong malului hamu bohina. Atong
rap mangindogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaho nahong bartu patikmi. Amen. Tatopo ti madosata nagodangi tu adopan ni debata, martangi yang mahita. Ale debata nami, namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami roh tujolom, huhilala hami, rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alanido ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom, jalahu partopot hami, tung najot-jot do hami manibil sian akka dalam munabadia, songon biru-biru nalilu, say unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami i. Aidang di halomon roham hamatean ni akka pardosa, alay hamubao ni rohana dolomo ni roham, asa mangulu, se sama saluhut hageduhon nami, dohot pangalaosyon nami marhite-hite, Pangulo nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham dihami, marhite-hite panidangion dohot hagogon ito di parbadia, asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bayan hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata, taringo tu hasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, nunga diharsahi hoau marhite sian aka dosam, jala nunga dilojai hoau marhite sian aka hajahatomu. Au tutu, au sadiri manalesei aka pangalaosim alani hadirioku, jala dang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
hatani debata turpuk epistel di minggu seksagesima sadarion tersurat di Sada Korintusia ayat 10 sahatu ayat 20 margatisorin mahita majahasa di ayat parpudi di ayat 20 rap majaha hita. Aimolo huhatahon berita nauli dang hasurungakui utaku hia doi marjea doau aut sohu beritahoni. Asa aha do upaku odo di nama maritahon berita nauliyau sohurugi hamu asa unang hupangasahon huasoku di berita naulii. Nagabe songo Jahudi doau di akka Jahudi, anggiat hutogihon akka Jahudi, dia kana ginom goman ni patiki, gabe songo na ginom goman ni patikiau, nang sotutu ginom goman ni patikiau, anggiat hutogihon akka na ginom goman ni patiki. Dia akan nagale, gabe songon nagale doau, asa hutogihon akan nagalei, hupahobar do diriku, tu sasude anggiat hupalua nanggo deba. Alai saluhut nai, huula ala berita nauli, anggiat dohot au partohap disi. Ima sahatna, martua maakan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Tidakon mahapor siaw tai, songon nahina tidakon ni dongata sahapor siaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangit doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon di si Maria, nagabe-gabea siato di parbadia, andorang suabubuan, ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubuano tolu dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu inde bata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasahan ni dosa, dohot dihatai na madok,
mulak mangulu dosogot daging ni halak na umate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Horas selamat hari Minggu. Tabegema dikting di Huriata HKBP Romangun, Minggu 7 Februari 2020 sada. Parmingguon di HKBP Romangun. Minggu sadarion 7 Februari 2020 sada, dohot namangihut ganu pariminggu, garejata HKBP Romangun, patupahon 5 hari parmingguan di gereja. Ima, pukul 6 wib dohot pukul 10 wib bahasa Batak, pukul 8 wib remaja bahasa Indonesia, pukul 10 tolu dohot pukul 10 tolu bahasa Indonesia. Sude parmingguon kecuali pukul 6 wib hotdo disiarhon langsung manang live streaming sian gereja. Ruas nanaeng mangihuton parmingguon di gereja di botohon kapasitas gereja maksimum 300 halak ganu parmingguon. Wajib diperiksa suhu tubuh, memakai masker, mencuci tangan, dohot menjaga jarak. Mengisi data andorang so masuk tu gereja. Partangyangan week. Rabu 17 Februari 2020 sada pukul 10 siawib maringanan di gereja, patupaon di Huriatama partangyangan week secara live streaming, dohot aplikasi Zoom. Sudah ruas ni Huriata dipangido asa mandohoti partangyangani. Sinode Distrik. Sinode Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di Patupa hari Rabu 10 Februari 2020 sada maringanan di Sopo Marpikir HKBP Jalan Damai nomor sada Pulau Gebang Jakarta Timur. Pendeta Restot Pendeta Bener Siburian, utusan Sintua JTS Panjaitan, dohot utusan ruas Kolonel Togap Gulton Borhat Domandohoti Sinodei. Rapot pembahasan anggaran dohot program kerja tahun 2020 sada. Selasa tanggal 9 dohot tanggal 16 Februari 2020 sada pukul 10 waluwib maringanan di gereja HKBP Romangun patupaoni Huriatama rapat para halado pembahasan anggaran dohot program kerja tahun 2020 sada sudema parhalado mandapoti rapoti. Rapot Huria. Sabtu 27 Februari 2020 sada pukul 10 wib maringanan di gereja HKBP Romangun. Patupauta marapot Huria ni didohotan ni Sude Parhalado, pengurus Yayasan Sinantam, Panitia Romangun Center, Badan Audit, Dewan Dohot Seksi, Dohot Tolu Halak, utusan Ganup Wik. Sipalas Roha Nama Balu. Ala adong do PAK ina ama nama balu, dot anak na sopot, somarama sopot, somarina, ruas ni Huriata, na somanjalo sipalas roha natalna, dipangido. Asa di jaloma tu gareja manang marhitesian sintua weknabe. Batas pengambilan di Leon Tiki sahatu hari Rabu 10 Februari 2020 sada jalan Moloso di Jalobe Paulak Kotama Tukasni Huriata. Seksi musik Dewan Marturia. Hombar tu ulang tahun ibadah khusus HKBP Romangun pa 20-hon. Seksi musik HKBP Romangun naeng patupaon perayaan ibadah khusus nanaeng di Patupa mulai tanggal 7 sahat 14 Februari 2020 sada dot aka kegiatan
sada tanggal 7 dohot 14 Februari 2021 persembahan pujian marhite live streaming dohot video recording. 2. Tanggal 10 saat 10 Februari 2020 sada podcast manang talkshow di portal HKBP Romangun. Tolu tanggal 14 Februari 2021 Ima puncak perayaan ibadah khusus. Tikting nong marbagas. Tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagason mah Randy Herman Weno Ruasni GKI Raya Hankam Bekasi. Anak ni Amata Getsmai Weno Tubuni Inata Betsy Weno Dot Orwana. Olivia Margaret Napi Tupulu, Ruasni HKBP Romangun, Sianwik balap sepeda, Boruni Amata David Teringat Napi Tupulu, Tubuni Inata Teti Boru Siani Parnahinan. Pamasu-masuan hari Sabtu 20 Februari 2020 sada pukul 12 WIB di Gereja HKBP Romangun. Nang manjalo pasu-pasu parbagason mah Daniel Erik Christian Siahaan Ruasni HKBP Romangun Sianwik Duren Sawit anak ni Amata Sintua Crossbin Siahaan Tubuni Inata Olopan Mardiana Boru Batubara Dohot Orowana Dita Lastrida Oktaviani Boru Sidauruk Ruasni HKBP Romangun Sianwik Pisangan Gading Raya Boruni Amata Lerman Sidauruk Tubuni Inata Orita Borunai Baho Pamasu-masuon hari Sabtu 20 Februari 2002 sada pukul siawib di Gereja HKBP Romangun. Tuhatama nama masu-masu nasida asagabe parsaripion nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Tambahan namar sahid. Jericho Cipta Sihombing Sianrwik Romangun sada dirawat di Jabu. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nong pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pawata baen sangap di guarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Oras moliate. Tapasada maruhata martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huri Tuhata dihama kamanami nanami, jamita mananghatan di bata di bagasan minggutta sadarion, ima minggu seksagesima, ono puluari hadorang sohama mati ni Tuhan Yesus, ima nanienet sian panurirang Jesaya, biddu 40, mamuka sian ayat 27, 1 30 sada.
Sonoma hatan debata ujah matu hita saluhuna. Jesaya biddu 40 mamuka sian ayat 27 sahatu 30 sada. Hujahama tu hita. Buasa madohonomu ale Jakub jala didokho ale Israel. Bunido dalakku mararupo Jehovah jala dang maruli uhum ahu sia debatakku. Atehe dang dibotoho manang dang dung dibegeho debata seleng-leleng na do Jehovah si topa akka ujung di tanoon dang ololoja manang madate ibana jala dang haduduan pikiran nai. Ibana balik mangaleho gogo tunaloja, jala dipargogoi situtu akka nasomar gelok. Loja pe akka doli-doli jala maddate, jala tersuladit akka namar daging natabos. Alai, akka namar haposat tu Jehovah, maruli hagogoon mardapot-dapot. Gabi marhabong nilali laho manaik. Marlojongi nasida dangololoja. Mardalani nasida dangolo maddate. Disido sahana. Diamo manami nanami hurian itu hatta Allah sakka manami nanami secara live streaming diakka bagastabe. Ya dorata ingot ditiki danak kita, alak kuboto bolo halak ng tubuh di Jakarta, dadong mera istilah taraon, iboto hamur te taraon. Jadi molo idok ke taraon tarhiri minna. Nah, jadi adong de botokku baro-baro mapinggolna. Diubati mapake pelatum, idope na julate pelatum. Diubati ma pinggol na baro-baronon asa malum. Alera kamar na malum. Ibuat tu perawat asa ilen uba na tong dang marna malum. Isukum ma. Ay nawaho natarao doho. Ido ma lomorhak ko adong ating-ating. Ninda. Bol holang ditoromak ko ating-atingi holang sagram pitor 2 minggu 2 hari nai pitor horing baru-baru nai. Seminggu nai pitor malum baru-baru nai pinggol nai. Ini may dokot taraon. Ate. Gudang do pek kamanginang. Molo bongkak pak nak. Kan? Saya idapol tupat dapol dang marna kisut dak marna malum. Ay nawaho. Oma taraon na nang manor sepatu inna. Ay najolo kan manor sepatu sa 7 tahun do. Ade, dang sehalis tong atau sehali 7 tahun do. Sehingga jadi buat nalonggari, mulai do menorong mersepatum 30 40 may buat. Asa tahan di mana? Pitor ijolo nai sepol ma pakai harotas. Nah, jadi bol merdala pe badang boy be hatop. Sirana baru naik sirana habir-habir masih paton. Ali itu ema. Lo morah ko mak sepatu inda. Itu orang masih patuon. Holak seminggu naik pitor malum pak na nabong kaki. Gudang dope. Manang haro hama kamanginang na dijabu do na di gerejon tarau tarhiri malah di huruk-kurung tarhiri malah di cicin alai molo tarhiri malah nyale dangate dakya dongate oma lomorak mamereng bawa siaru nang ngagawati oma lomorak mamereng buruan siaru nang dangarong tarhirim gorni ni bay bade boleh istilah sonari lu lebay banget sih lu ngatete alai akamanginang molo halak na tarhirim sangat berharap betul apa yang dalam pikirannya itu akan terjadi. Ikon Jepang ahanan hirim di rohana. Ima terhirim. Ya. Jadi haru songonitik tidak danak. Ay 10 sada tok kami lagi. Au nomor 2 au. Pura-pura wam marsahi tau. Ay dakke toromakku dia baju ne baru tong. Ay hami baju turuna do baju nami. Siak kakak nami tu abang nami tu au. Jadi mula holang mariba do pe gedek-gedek na sa bola, dang palari tu ropay.
ikum bariba gede-gede na sabolo do sapirang siamu bariba tanggurung na bariba baru pe kailap. Jadi imana jolo, jadi terhirip piat daw. Alana molo manor baju ami, bapakku holang sehali do satau pajet tu baju. Bahasa do kosali satau pajet tu baju, ipe neng marnatal do. Jadi bolo na jolo lang do pe burjirate. Dang do pe baju gar-gar pe baju. Jadi bolang da jolo, bola manor baju makna tolu hali sa tahun berarti namora mai ima bolo tanami na jolo. Jadi mulai tukar bitur baju kon, upake marnatal sonari. Pitor saya marnatal, pitor rodo kakakku. Osator, buka baju mi, buka celana mi. Asal cuci. Nah, itu. Holangi cuci, jupang tau baru tanggal sada, pinake mamu seki. Baju celana do baju ne baruon. Holang saya marta baru sadari, botarine pitor do kakakku do, buka baju mi, celana mi, asal cuci. Holang saya dibiduk kai cuci, dang pakai obey saya itu tahun naro. Dang pakai obey. Ilamari nama, molarong 365 hari, holang 364 hari, 2 hari do pinakke, 2 hari event. Ate. Pinakke mah hari Natal nai musek. Di tahun nararo, HP ngagetung becelanai. Na biasa na ngalewe lutu sonari ngagijang, ay hatotok tiboho, gabi sak siya becelanoin na. HP holang ido pinakke. Jadi terhirim dua usaha nga, asa itu natorasu bajuku, marsahi mau. Marsahi tahu, ay nawaro ho inda. Mat terhiri mau. Basa boy. Lo nang malang Indomie ya. Na jolo na mawala do malang Indomie muna. Na mawala do malang Indomie na jolo. Jadi mulong namar sahit do lo mo na Indomie capur tolor. Nungi saparilla. Na jolo lang do sa holang ni Indomie, nilopa Indomie. Wah pitor karingat tong. Jadi molo nang malang Indomie ba jolo marsai mai ba taraon. Asal lopan na tutuy. Imana joli juga. Hubaid doy. Alay biti do na tutuon at riba magudang huana. Iba mamu se icapur ma danubi ipulos-pulos. Asarong di mana itong. Dang tegay mana holang geling na mangalang. Ido halak na terhirim. Ido halak na taraon. Jadi ketika kita menginginkan sesuatu, ketika kita mengharapkan sesuatu, ternyata sesuatu itu tidak pernah datang dalam hidup kita. Dakyaro di bagasongo luta, mardongan muruk mahita. Mardongan holso mahita. Makanya amanginang meletung pehamu berharap sesuatu, jangan melampaui ekspektasi kita. Jangan melampaui pikiran kita. Gudang do halak martangi yang terhirim di tangyangna, ala terlalu melampaui pola kekuatan na manang ekspektasi na mana. HP dangro na ni tangyakon nai, gabi gale-gale me mana. Gabi marungutungu me mana. Gabi holsom me mana. Jadi kamanginang molotuk pe martangiyak kita tu debata, ikon tapatutoru dirita lo ma debata. Biarkan Allah yang memberikan indah pada waktunya. Holang na mangido do hita. Gudang do halak dang oleh marminggu. Gudang do halak merdadi marminggu, merdadi itu pertanyaan ala say dihilala rohana tanyang non. Gabe terus delusi debata. Ternyata tidak kamanginang. Tidak pernah. Dan ini yang terjadi bagi bangsa Israel. Bangsa Israel maddate rohana, terhirim rohana, tu debata, ala di dalam nasida, nunga di tada debata nasida. HP dang di parwahon, seolah-olah Allah tidak memperhatikan mereka. Jadi ang do istilahnya anak muda SKSD, sok kenal, sok dekat, ate, holang sehali do marstedan, ngapit terperasaan ni mana nga sudah iwoto, ate, hudada doin. Ido hita halak bata ko nate. Holang selo pe marstedan, hudada doi. Sarupa do bolo binereng akka halak na mardongan. Ay ho, ngapiga tao ko mardongan do alek mon ningon. 3 tahun namang. Ngabuhay, baru panada muti mana. Luar dalam mamangin na. Barang binoto be. Ate, boleh dok kosongoni bang agawak beda. Ate, ngau tade mana mang luar dalam ina. Bah, ngakawat tian on. HP akkahita nang merumah tangga puluhan tahun, suku joinang, suku joamang. Kita damak ko sude, dang dope. Gudang dope solok-solok na nasumarisi.
Song dompet dia teh. Itu dah, song dompet dibawai, dangadong ni bereng mah dangadong ina. Hape gudang dompet solo nak 100 ribuan ni pas solo to dikat dompet nai nasu hape rengan. Gudang walaupun sudah berumah tangga puluhan tahun, kita belum kenal betul. Makanya kamanginang dang poi hita laos madokon lau mamereng ngau tadahia ni. Itulah pengertian bangsa Israel. Songoni mah pengatusion di bangsa Israel, ala di lalana sida bangsa ni debata. Jala bangsa yang benar-benar dikasihi oleh Allah, ternyata ketika Allah membuang mereka ke tanah buangan, mereka merasa terpuruk. Mereka merasa hidup mereka tidak berguna. Mereka merasa seperti anak ditirikan oleh Allah. Allah makilana sida, abu hawana pe holong doran debata Tuhan. Gurang dosoni danak alai pukul, gabe segoro hana to makna. Saya rana tiri do benoma onin kan. Ang dosoni, hape nyan iban tutuan epe songoni asalam dinggan do pangalaw ni geleng na. Tapi banyak anak-anak tidak terima sekarang dipukul. Ya. Gulang do dana dang lomorhana misal nama jolo dihajar. Kalau pemazmur mengatakan perpasalmen dihajar. Alai unang gabe buha. Unang gabe cacat di mana tong. Unang sona jolo tatuk konuruna, manang tapukul dagingna. Tidak. Tetapi menghajar itu memberikan pengertian bahwa kita ingin dia lebih baik daripada sebelumnya. Dan Allah juga seperti itu. Alai adong sada komunikasi ni hala Israel. Orang Israel komunikasinya yang luar biasa. Bahkan boleh dokon ada satu percakapan relasi bangsa Israel itu yang karena begitu dekat kepada Allah. Lalu dia mengatakan firman Tuhan pada hari ini. Buasama buni dodalakku mararupo debata. Kenapa Allah begitu menjauh dari saya? Artinya apa? Karena bahasa bangsa Israelon berani madokos songon itu debata. Alalai dihilalai mana kedekatan itu debata. Dilalai mana relationship nading gedok debata. Saya pikir itu menjadi satu contoh kenapa sekarang anak-anak tidak mau terbuka kepada orang tuanya. Bahasa gudang danak dang olobe membuka diri makata-hatai do natorasna. Ala ni zaman ni hemponon ngamau lebih makata-hatai natoras do gelengna. Boy do natoras nai manotot TV sambil do mamereng gadget ipak kuling gelengna sipi bana. Ma dengar enggak ma? Tunggu sebentar lagi. Ma dengar tupai maju hingga goho makmu mar handphone. Nggak gudang. Jangan-jangan relationship yang tidak dibangun dengan benar akan membuat keretakan bagi anak-anak kita. Dan terbuka begeleng itu hita. Nggak biar begeleng itu hita. Allah sudah buka ruang relationship hubungan dengan do geleng ta. Hati-hati Bapak Ibu. Apalagi hita nang perkarejo. Pergi pagi pulang sore, bertahun-tahun seperti itu tanpa membangun satu ruang. Manang hari Minggu nai no gadget misalnya, no handphone. Kalau makata-kata itu geleng, malah tu dia. Saya pikir kita harus membangun relationship seperti itu. Baik kamu kamanginang, seminggu pesahali, holang hari Minggu, dangarong handphone dah, homa. Aupe inamatai danganong handphone. So nari hita mangalupa bersama, manuci baju, manggosok, manapu jabu, nungi manga bersama hita di restoran, sadarion. Asama kata-kata aja hita. Saminggu luang tidak pernah bicara, hari ini kita akan bicara. Boha, Budi Wanuta Sonia Kamanginang. Ini akan menjalin satu ruang kedekatan. Dan inilah yang terjadi bagi bangsa Israel. Ketika mereka merasa dibuang oleh Allah, tetapi karena kedekatan itu Allah ni hajonokan nasida dokon nasiba Tuhan bahasa buniho tu sek kami berani mana madok kosongoni Allah makilala di mana jonok do debata tang lo morak ko merek ko pak nakarasak ko bolo mendiri ko sosono bolo barani geleng tama dok kosongoni berarti ngamakilala mana jono imatu naturasna adang lo morak ko merek ko ma nagut natorus aku cerewet dari pagi ke pagi. Unang jauh berbeda hita sadarion. Berarti jonok gimana? Molo sobarani danak taber ngojok kamanginang na di jabu doh titana di gereja. Etok kamu majolo 3 hali gelengmu nama kata itu hamu sadari. Bolaong do danak dang makatai seminggu doh bapakna. Hape sajabu. Sami jam makan sahudula manotot TV. Dan makatai berarti introspeksi diri lah kita.
Ido, iko boy binagel langi ale-ale dongan niba nakon niba jala ido namasa. Alai Yesaya mendengar keluhan mereka. IBG si Yesaya keluhan nasidai dungi dokon nasida ma tubang soi. Unang doko kamu songoni. Alamak kilala do hamu jontu dewata gabi marlomo-lomo hamu daong. Ibo to hamu do lubi sian nahina holong hamu na itu dewata holong do dewata maberek kamu. Ido. Unang tangi co ngole pukul bapakmu peho do omakmu. Dang lubi sian holong di bapak mi tuho. Iko soni do boko di Yesaya. Yesaya mengatakan demikian. Lebih daripada kasih sayangmu kepada Allah, bahkan berkali-kali mendukakan hati Allah dengan banyak dosamu. Lubi siani iparwahod do. Inna si Yesaya ma panureng Yesaya ma tuala si bangsa Israel. Dang di boto ho, dang di bege ho, debatatai seleng-lelengna. Yesaya mencoba untuk melatih kepekaan rohani bangsa Israel. Dilatih Yesaya do kepekaan, kesensitivisan. Di bagasan kepekaan ini mah ibana boy mamereng. Bohado kenda di debata di tengah-tengah di nguluna. Jadi perlu do kita melatih kepekata kamanginang. Ahado maksud Tuhanon. Melorope paru kilo di tengah-tengah di nguluta ikut adok do. Ahado maksud Tuhanon. Anta tersongot dia do. Ay gurang do hal akamanginang. Holang ro paru kilo ni pitor marungut-ungut. Pitor depresi, pitor stres. Jala pitor vakum eksistensi. Pitor hampa nerohanai. Itu kan? Marang do songoni. Topu merjami dapat di tahun. Ya jamitana tu sude karuas do. Ale ala perasaan ni pat di tahun jonok tu pat di tai. Aung jamitana pitor songon na tusuk tu hati-hatena. Pitor idok di mana? Berarti tu aru jamitana pat di tahun. Pitor ring pakulingi pat di tai. Aung songoni. Alam rasa sedo jonok ibana. HP nya jamita minggu do. Pitor makilalai mana? Berarti tu aru jamitana pat di tai. Tor di SMS pat di tai. Hebat do hati pat di ta. Hebat tu jamita mi tu awin na. HP pat di tai merjamita di hari minggu do. Bodoh songoni. Bodi tonga-tonga ni ngolutta, molorok ka paru kilo ni, molorok ka natahirimi, dang rok ka natahirimi, bohita gabi madele. Padahal apa dikatakan? Allah peduli. Unang hamparo hatta, unang depresi hita, jaliko boy hita hehe musik. Makanya dok terputuh kaning, bahkan dia memberikan lebih daripada yang kita harapkan. Mangaleho gogo, mangaleho naka semangat di tengah-tengah di ngolutta. Udok kemajok kamanginang. Ise mahita nasohiha marukil. Tangadong nasohiha marukil. Siapa di sini yang nggak pernah mengalami kedukaan? Apalagi misalnya maju ang ruas na burju, akar ruas na burjon, akar ruas na denggano merhuria. Pitor tiba-tiba salah satu keluarganya divonis cancer. Pitor gale rohana. Pitor gale rohana. Hape hirim do rohana pat ditai ro manang yakon anak konnai. Manang situa wiki ro manang yakon anak konnai. Ibegiru nyan. Ale hirim rohana. Holang tarpai mai mana nang ro pat ditao do situa manang yakon geleng nai. Toe mak. Darong hape nang gunana da dengga bina turion. Pitorinda. Pitarong kehampatu bana. Dang merlapatan. Merminggu mau selelengo puluh tahun di HKBP Rawamangun binam madadenggan. Na subang nadenggan. Manang 3 hali situ ay martelepot tuaw, 3 hali padita martelepot tuaw, betul huliat do. Halai, holang iboto do, ibot pasti diboto halai galek ko cancer, manang keluargaku, bela soro halai, toy mak, pida gereja mawin na. Terpida gereja do. Pida mat misalnya tu gereja, gereja Kristen Jawa do na ujung-ujungan, pida mat tu si. Habe topu musik mamar sait, tong dang ropat di tanah do situ ana. Mula mau musik tu HKBP. Itu tong dah. Ibu tahamu do, arong do 2 harwaso di HKBP on, 2 harwaso di HKBP on. HKBP hian, do HKBP hian. Ibu tahamu do kamang ini, lapatanna. HKBP hian, do HKBP hian.
Dia mulai dokon HKBP hian, na jolo HKBP don. Alai mula alarong acik ni rohana di HKBP Rawamangun, pide mana? HKBP hian dotong. Alai dokon HKBP hian, lau sahape persoalan di ngoluna, manang songo dia pe pabahenan ni huria tibana, alai sado dan dihaporsiana Tuhani ikon HKBP doa. Ima, akamangena. Jadi tabereng ma, isina jo lao tu baribaan, dak selisa tahun dor tu HKBP hian doi, hian, dan HKBP hian ni, nanti. Allah dilalai mana? Dilalai mana? Dan adong Tuhan di Sion. Tidak ada Tuhan di dalam kehidupannya. Ilulului mana mah? HP Jepang ni mana masongoni di gereja Kristen Jawan, tong mana mesti mulak matu HKBP. Berarti apa? Sebenarnya ketika Allah memberikan cobaan, ketika Allah memberikan banyak masalah, kita jangan mengatakan bahwa Tuhan itu meninggalkan kita sekali-sekali. Tetapi Tuhan hendak mendesain iman kita supaya iman kita terlatih akan mengenang. Mendesain iman kita supaya iman kita terlatih. Alai dok kebuah. Iman tanpa perbuatan sia-sia. Haporsioni pe moloso di bagasan hangoluad do dang mangolu dang marlapatan. Ya ada ibu hamu teh hepeng 50.000 na jolo dang 50.000 sonari. Bisa enggak IT kita menunjukkan uang 50.000-an? Multimedia bisa enggak menunjukkan uang 50.000 na jolo? Mang do dompet munai hepeng 50.000 na jolo. Karang desi gambar dua gambar Igusti Ngurarai. Ya ada kamu teh hepeng munang orang sali jajatok kamu teh. Mulang udah baru tinggalkan yang lama dan musik. Udah teh. Jadi mau larong berek kamu di Google uang lama, uang 50.000 lama yang ada Igusti Ngurarai, lalu dibaliknya Candi Bedugul. Candi Bedugul pernah kebalik kan? Pernah lihat Candi Bedugul ya Bapak Ibu? Jadi kan dua-duanya ini kan dari Bali asalnya. Igusti Ngurarai itu adalah pahlawan dari Bali. Lalu dibaliknya adalah Candi Bedugul dari Bali pula. Artinya satu mata uang ini dengan dua sisi yang sama. Tidak boleh berbeda. Contoh misalnya nama jolo. Molo hujajat toni, hupalakwi, tual pamart. Igati ma Candi Bedugulon, manang Igusti Ngurarayon, gabarna do pendeta osator na gantengon. Hira-hira laku dia kamanginang. Ake kamanginang neja walusiamu nak peso hubege ale bahasa rohku makata doi. Oh ido. Molo igati Gusti Ngurarayon dohot osator pendeta osator simajutak ipalaku tual pamart laku doi. Arong dua opsi. Molo opuku na jolo, arong puro-puro na nagajang. Puro-puro na nagajang. Holang ilak ko gabarnay Candi Bedugul. Dibalik na hape gabarhu. Tak boleh parwaho ni. Pitore pamasyo do tuha puro-puro na. Tak boleh parwaho. Apalagi jam 5 pagi hom belaja. Dengan parwaho ni. Alay molo laho to alpamar. Pitore bereng di ibolak balik. Bah, asing gabarnyo nahuboto. Igusti Ngurarai do berarti panipu doho. Dan gebermon. Songoni do halana porsiai. Dang boy dok di mana? Porsia itu Tuhani. Aku percaya kepada Tuhan dengan sepenuh hati. Tetapi tidak pernah melakukan firman-Nya dalam hidupnya. Sia-sia do ya mang. Sia-sia do. Ido alana akamanami nanami. Iko boy do seiring. Bolo harong ha porsiamu. Adong mapangulommu. Ido. Molo porsia doh Tuhani, ketika kita menghadapi masalah dalam hidup kita, dan seolah-olah Tuhan itu meninggalkan kita, sekarang bangun relasimu. Mari teboha, bajahat tong hatan di batada. Arong doka kita renungan harian, ikutlah aku, bajahat tong. Unak ko lang ijaloy sa gereja, yami obat dain na holang ipiak kotor si meja makan nai. Tiap bulan songoni. Unak to kan? Hape dakke bukkei. Dakke bukkei. Sani do kita membangun relasi kita, maka porsia Tuhan ini mempercayakan diri kita. Ya, mempercayakan. Arong dua hal. Dalam hal
Porsia satu di bata. Satu to believe, satu to be trust. To believe and to be trust. Kalau di dokter to believe, cukup dojol mahulang porsia, ale melorakam akaparu kilon, golap pikiran, golap. Humalapu tibana. HP per minggu don. Ya. Per minggu don, per kordon. Per jolo di mana robolo markur. Ale molo salah kornai 2 minggu nai yang robe mana. Dokan asing. Ale holang porsia sabing di mana? Moloraka masalah, otipe masalah ibabel godo. Ibabel gaon. Botamu dolai, naguda nga masalah ku belai. Ina. HP lo bisiani masalah ni lenon arong di mana? Ale ipasi, ang lo jol murama dele. Jadi ang dorong aku songoni. Ya. Asal pajupang do talak, holang paru kilon naomi pa bu, holang paru kilon nai. Itu isi pemana pajupang holang paru kilon nai. Dia molo arung kumpulan nami, molo holang roh itu ani, pitor mereka itu kami. Tabada holang paru kilon ni do pabonden non, torningon do. Jadi hamu pihak kamanginang muna se holang pajupang dorongan, sono doba, holang moro ilea balajom muna, gaji muna ilian suami, pitor marungut-ungut. Ya, porsi adu imana tu debata. Tetapi ketika ada masalah, moloro paru kilo ni, pitor golak ma pikiran na. Pitor dang bobi mana siatan, dang bobi mana martelepot tiba na. Halo inang, saya doamu, unang jo mak telepon kamu, soalnya golak pikiraku, gurang pikiraku bah, gelekku takang sudah na, pitor pamate. Bahasing amat, casingin aton, biasanya ceria do, HP holang ro paru kilo na takang pitor golak dari pamate. Dang robi para hari Kamis, dang robi para Selasa. Ima to believe. Jadi holang las ni rohai do Jepang na. Jadi mula tu gerejanya las manyar rohana. Toho di. Unang manyar boleh minggu iba do jono kibe tutuhani ba unang manyang paru kilon. Ima bolo halak na holang proses sabing. Alerang do halak to be trust. Bukan hanya percaya sepenuhnya kepada Tuhan, tetapi lebih tepatnya mempercayakan dirinya. Makana adong tangiang ali Tuhan manangaha penamasa. Ate soni doa kamanginang bertangiang manangaha penamasa. Ihutonok kudo terusco Tuhan. Pargugu ya Tuhan. Itu dah. Ate akamanginang. Soni tangiang takan. Lebih tepatnya mempercayakan dirinya kepada Tuhan. Songon aiki namardalat terus. Dia mempercayakan seperti anak kecil yang digendong oleh ibunya. Long-long mo ni makna do mangabing geleng non, nang pekkonon na itang gurung na, nang pekkonon na di jolona. Tang pola mabir danaki ala porsia do ibana, o makna do na mangabing ibana. Kadang-kadang hidup kita seperti itu akamanginang. Kita tidak hanya percaya to believe kepada Allah, tetapi lebih kepada to be trust. Mempercayakan diri kita sepenuhnya kepada Allah. Naboy do debata, laho pasayeho nakaparu kilota. Apalagi di pandemi kok kan, idok kodo penakaning marhaposan. Ya, marhaposan to debata. Ima to be trust. Marhaposan sepenuhnya kepada Allah. Ya ro tetaingot TED dangalani halaguki. Dangalani bajo abdi jo. Asong na meredi jo hita. Asong na ngong do ber kalon. Mang natabu jamite mang nang minau tete. Bajo. Multimedia bisa enggak ngambil ini? Harus judul nyon dangalani haguguki. Alit hafal dia tek kamanginang ate. Tahapal do kan? Oke bajo amang. Bamba. Ibu tah laut do sudi boleh buku boleh dinasing hafal halot do boleh buku dia do hurang kalau menghafal. Tadi udah kamanginang dah, sudah hitara naboy menghafal ate. Do naijabu pe. Dangalani hagogoki boyau mardalan dingolukon au tunang hona dilambuki
tungso boyau songono hodo hagugun manukolia hubereng bohim laos martangi angam mangido pangurupi ondia sai tiop tangaku sai togumaa ai hodo Tuhan pargog salinai reprenna hubereng bohim laut martangi anga mangido pangurupi ondia sai tiop tangaku sai togumaa ai hodo Tuhan pargogo ai hodo Tuhan pargogo diau ai hodo Tuhan pargogo dia macete bote kamanginang ate molo adong partikiata adong aka parukilota pitor parzolo hita mangadu tutuhani roh hita tutuhani orang tujol mau mangalu alana bolo tujol mau nonor rara don non holang tuhodo pabuah daida lae olo inna seguk nei pabuah tu halahan ima dah holak tuhodo pabuah dah seguk nei pabuah tu halahan holak tuhodo pabuah dah inna holak lobi umma tapi sian WA group mate daung alor tutuhani mangalu makanya boleh dokot di Filipi 4 ayat 10 segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Saluhu naro tarpatu paau marititibana namar gogoi honau. Ketika Allah bisa memberikan kekuatan kepada kita, mangalehon akan adengka di tengah-tengah ninguluta. Margogo hita. Belok ke debata dangarong nas tarpatu pa debata. Sedia lungu mahita kehilangan orang-orang yang kita kasih karena kematian. Kiki moding natorasu bapakku lungu kidurhaku. Alai hurokon, life is struggle. Hidup ini adalah perjuangan. Saleleng di portibo berjuang dohita Allah mangalak kau nguluta. Dang boy gale, ate. Dang boy gale. Mana ili do papudi mangalak ka tujolo. Kadang-kadang kita harus melihat ke belakang untuk bisa bergerak kepada ke depan. Jadi, dang adok kita nasihat marukil. Danok kita nasihat matangis ala di parkilon. Bahkan dikatakan seperti burung Raja Wali. Yang ketika dia merasa bahwa kepak sayapnya tidak mempunyai kekuatan lagi. Bulu-bulunya sudah tua. Bahkan paruhnya sudah tidak kuat lagi menerkam. Bahkan cakarnya tidak bisa kuat lagi untuk menerkam mangsanya. Lalu apa? Lalu dia pergi kepada gunung yang tinggi. Lalu membenturkan muncungnya ini paruhnya ini ke batu supaya terkelupas, baru membenturkan cakar-cakarnya ke batu supaya terkelupas, lalu dia dengan mulutnya mencabut bulu-bulu yang sudah tua. Selama proses itu dia mengalami kesakitan yang luar biasa. Alai di mana pai? Asa tubur habung di mana musik. Asa bodi mana musik pulih. Cakarnya bisa lebih kuat lagi, paruhnya bisa lebih hebat lagi. Tetapi dia harus mengalami proses kesakitan yang luar biasa. Itu nguluni colma. Gudang dongoluton ikut mengalami songoni. Mulai hahi tama manginang mangapuli halak, alihah dotok kita dihapuli halak. Hidup kita seperti itu. Kalau kita pernah menghibur orang karena kedukanya, kita pun pasti dihibur orang karena kedukaan kita. Itulah hidup kita bersilih berganti. Alai taingok ma halak namar hapo satu debata orang yang benar-benar mempercayakan dirinya kepada Tuhan, memasrahkan dirinya kepada Tuhan. Mari desain rohanimu dengan baik. Ya, bentuk rohanimu dengan baik. Karena apa? Hal-hal yang tidak terduga seringkali datang menghampiri kita. Hal-hal yang tidak kita inginkan seringkali datang kepada kita. Dan itulah membuat kita terlalu khawatir. Padahal doa kita mengatakan, berikanlah makanan kami yang secukupnya. Leo madihami si panganon ganupari. Dan lobi-lobi ya didokon.
Tapi kita khawatir, kita takut. Talului malubis ya nih. HP tak tahilala. Terbatas dong udutta. Terbatas do hagugutta. Na jolo amangon tang marsait dung matua nga mulai marsait, nga mulai ngaluk-ngaluk daging na. Amang pandita dak so na jolo bodo piau kaliling lari 3 kilometer sonari holang salak kape nga hudulin na. Bayi mangulutta, kan? Tetapi mari kita percayakan diri kita. Ate, asa boha, tatapaki ngulutta dohot marhite selalu dekat kepada dia. Dalau do terpukta di minggu sedarion, minta kekuatan dari Tuhan. Hagogo siya dewata, alam marwaso dewata, laho memberikan, melingkupi di tonga-tonga niya kangulutta. Inarwakwa kamanginang, do tita sudi da pungudisona kadiyo kabagas tabi. Dangadong nasotar patu pa dewata. Semua pasti berlalu, badai pasti berlalu, boleh nedi. Asal mabuha, serep rohat talaho, laho mangalakka, ya. Serep rohat ta mangalakka, tapasa ngulutta tutuhani, itu. Unatong buti. Ang do jolma ipasa diri itu Tuhani, Tuhan, upasa mangulukku tuho Tuhan inna. Ngedokon unak kola tu dia ala pandemik, ali ijugulhon, toema marguguru tangyang inna musek. Ang do sonikan, semar tanyangi ali jugul, ate. Semar tangyang di natarawaton, ali jugul. Tak sonet tong. Jadi belum martangyak kita ikut tahapor seru tangyang ta. Itu dah. Ikut tahapor seru tangyang ta. Orang selao. Bolo suapala haru todong tatakas nomor pestaun unang lauhita. Itu dah. Bolo daong. I posting mak. Ibu tuh. Baru kali ini nih pesta di Grand Mangaraja inna. HP buka masker na. HP intina daong. Nasoy habi mana sa tahun nomor sasak na tibu asa marsasa di mana. I posting but ini. Nasoy hari mana markebaya na begak i posting ngapain gitu loh. Moloso haru takas todong unang pancako-cakohon. Unang sepa idoi koronoko, si koroncioko. Ido. Holang idoit bau. Unang paksa pad ditaro tujaw manangya koko dang laroi ibalik kaca lo hamon non. Ate, unang makanya apa? Tuhan kasih hikmat kepada kita. Ilo debatado bisuk tuhita asamar bisuk kita. Laho madalani ari-ari ninggulutta. Amin martangyang mahita. Mulai tema rohanami di Tuhan di bagasan tikyon. Dia si dot holong ni roham namang gugu di hami. Tarlumo biale Tuhan go niak kaparukilon huilalahami soson di julunami. Alani pos dorohanami marhite hatam di bagasan tikyon. Dang boy hape pasidingon nami go parukiloni. Parsahiton, hamateon, padilean, sugu-sugu ni halak, elak, teal late, naro di tonga-tonga ni ngulu nami. Sipata dang boy huduga hami di ngulu nami on. Meletuk peroy Tuhan, mengidu mahami gomos, pergugoy hami Tuhan. Asa boy hami Tuhan membentuk haporsion nami dohot dinggan, majalokkan nama saya di tonga-tonga ni ngulu nami. Unang losami Tuhan medele, unang losami Tuhan paleahon, ho di ngulu nami. Unang losami Tuhan marungut-ungut, lubis ya gugo nami, alay tuhoma Tuhan pangalulon nami. Malotung pe di leon ho hatam di bagasan minggu sadarion. Asa sadar rohami Tuhan, songon jolma na tinopap pami. Asa tergantung tuho do ngulu nami. Dang tergantung tu haportibionon, tu gogoni portibion. Dang tergantung tu kali-ali nami, dongan nami. Alay asa terus dohami Tuhan, ro tergantung. Maka percaya mempercayakan diri kami sepenuhnya kepada Tuhan. Dang tuk portibion, pasai ho sudah kaprikulon nami. Bolotuk pesipata borat hilal hami, bolotuk pesipata ikon huai hami, mardongan ilu-ilu ali Tuhan. Alay dia kapartikian na dinggan leonom mudo alus nai Tuhan Tuhami. Iko sabar rohami mangido. Iko sabar rohami Tuhan manopoti dosa nami. Iko sabar rohami ise hami Tuhan maradupoko. Alani pos dorhanami Tuhan. Marhite hatam sadarion. Loas mahami.
marhite haporsion nami, mangarimangi hatami. Luas mahami Tuhan, asa totok kami Tuhan, pasahatot diri nami. Di tonga-tongan yaka gok paru kilon nami. Pasu-pasu ma Tuhan akka ruas ni huriam. Diganup akka parkerujuan na. Botong pe Tuhan, diaka bisnisna, diaka usahana, di masa pandemikon, songona terbatas, gudang akka tupur, ruas ni huriam diaka usahana. Le Tuhan, pergugoy na sida. Asa unang depresi na sida, unang pabiarhu na sida. Alay dia kapartikian yang ron, marhite gogo na siya koy, marhite haparsyaon na sida, boy na sida Tuhan. Mandapat toko, makaporseho, nailano mulut titiki na musik. Pulang karos ni huriam Tuhan, nang PHK siya karejo ala niya kapandemikon. Ali Tuhan, homa na mga leho mo siya kaparkarejuan, dia katikitiki ng ro. Arong karwasmu Tuhan, naso haru jupang do pedak danak dia kabagas nabe, masiol rohana Tuhan ale Tuhan. Marite hatam, asa totong di pasan nasida nguluna. Ay hodo haposan nasida. Hodo totong Tuhan, persigatungan nasida. Di boto hodo sudah Tuhan katangiang niaka ruasmon, namar haporsya tuho. Asaleo musi akadat danak, song na pinangido nuron nasida, dia katik-kitikin alet. Ali Tuhan tu akka ruasmu na marulang tahun. Selos mana sida Tuhan makalaso salu na dengan dibasam di tonga-tonga ninguluna. Akka ruasmi pe Tuhan na dibagas sa parsahiton. Las Maria berupa jahitan. Samuel uluan simangunsong. Ramses Sihobing. Sander Hasian Lumbanturuan. Nyonya Nelson Sormin berhuta barat. Epan Sipahutar. Nyonya Simajuntak Borstumorang. Kristina Borsimajuntak. Sintua Nyonya Pangaribuan Borsilaban. Nyonya Adelina Tobing Borsinaga, Cindy Boru Tobing, Hagen Tobing, Nyonya Sinaga Borsimangungsong, Sintua M. Hutar-Butar, Wellington Tobing, Krisman Panjaitan, D. Lumban Gaol, Jericho Sihombing, T. Borsianipar, Kristik Hakiri, Nyonya Hutasoit Borlubat Turuan, Ganti Batubara, Nyonya Simatupang Borumanik, Florida Borumanalu, Maretti Borsirait, Jamintar Situmorang, Erdiana Borsilalahi, Nyonya Neborhu Borsitorus, Situa Radot Sinaga, Rista Siaturi, Minar Lumbantubing, Nyonya Sitorus Bortabunan, Nyonya Sintua Lumbanturuan Borhutasoit, Asida Balok, Aspita Bortampubulon, Nyonya Jesihite Borsinaga, Nyonya Tobing Borumanik, Nyonya Paranginangin Borupajaitan, Nyonya Sintua Marbun Bornenggolan, Wirianto Sigalingging, Sudarmanto Sianipar, Monika Alita Dewi Simajuntak, Nyonya Purba Borstumorang, Nyonya Situa Jenenggolan Borsilalahi, Nyonya Tambunan Borsirait, Jalamat say gudang do pe Tuhan akkarwasmu naso hagorak kami. Ale Tuhan asima roham, ape hom matangamu nagohwasoi lahom mamasu-masu parsaton nasida. Ganup pari, ganup tiki, asa marpos ni roha nasida Tuhan. Baltung ini bakko pe Tuhan tu nasida akka paru kilon marhite parsahiton naung soson dingoluna. Unang luas nasida Tuhan putus asa. Unang luas nasida Tuhan putus pengharapan. Ale terus nasida makirim dipakirim na mangulu. Natuk doho Tuhan pamalupon sahih nasida. Atau kepasatami ngulu nami nangakaruas ni huriampe. Namar minggu di basa tiko di bagas nanang di garejope. Pasu-pasu mangulu nami Tuhan. Asa totong boy hami Tuhan makalason saluhuna akan dengan dibasam. Naku jalo hami ganup tiki di ngulu nami. Mari anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita huhut papungu peliata. Tira
Tatangnya kema tu debata peliata martangyang mahita. Ale debata manami na di banua gijang hodo hararuan ni salut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hai masya na nilahon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo magabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa para siya kami pilihanon. Patimbulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite hito todim. Asal mutadahami gurang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hai mardok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tongosongon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say samadusa nami sama panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugi tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di basad dame, jalahamu mapasu-pasu set Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakot Tuhan debata mabohina Tuhamu jalasi marohana midahamu. Di dopakot Tuhan debata mabohina Tuhamu. Jala di pasor homma damena tutondim. Amin. Amin. Hurian itu hatta dihamaka manami nanami nahina holongan songgat ini salam-salam ta sian hami parhalado padita situa paragedda dohot multimedia parmusi song leader do sudia kamanai parhalado namakubasi akka parmingguata sadarion. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Tuhan Yesus memberkati. Horas madihita.